One yellow. Hindi ko lang. Atong Pasko. Ang alam ko ang Pasko. Ay, naku. Okay, okay, okay. Sa kayo. One yellow. One yellow. Whoop. Two yellow. Oh, two yellow. Next. Oh, three white. Three white. One. Mommy. Two blue. Two blue. Careful, mommy. It's my turn. Whoop. Wow, safe. Oh, next, Zack. Oh, three blue. Ha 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 ha